Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Añár adoror mozolúm bái boináin, onorá bála asó né? Hás gorí bála tákibolla dilottún dua gorí. Onorá bídiyoré thanathani nogoríyoré, skip nogoríyoré, cúru óite loi ahéri foijjónto endilla eén ekkán hotá hoiyóm, onoráttu hámicállai zoruri. E hotállai añár adoror mozolúm bái boináin, onorá dóijjo dóri sobór goríyoré e hotágan onorá fúni sáiba. Hás gorí aññí e hotágan hoiyóm, ze hotá néki añárár uçédde kissú nosól añárár fuain asé, iínoré añáráttu gorá foittó ki, añára gorír ki? Añár adoror mozolúm bái boináin, ze ze decót tákiba táko, fuain hodin fuain, iínoré onoráttun hás gorí añárár laif, añárár zindigi eddúror mazé hótom óigiyoi. Tóile añárár kissú uçédde fuain asé, añárár kissú fuain ziín néki agor bóbiccác. Yáni zodi fuain hodinoré zodi bála zodi tobiyot no doán hoódde gile, na tuáñre siníbo, na tuáñr, na baf siníbo, na maa siníbo, na Allah siníbo, na Rosúl siníbo, na din siníbo, na duniyai siníbo. E hotállai añár adoror báiyain, bóinain, onorá fuaindóre zeddúr faro elóm foron, moloi banon, mastor banon foros no hoó, hoddúr elóm oddúr foron foros, zeddúr háram hálal, Allah Rosúl, din duniyai. Eddúr elóm doonnán bafmattú fuaindór uore foros. Hámaka hámaka onorá aziya fua zodi baáire gile botol feñçai, ikká feñçai, uikká feñçai, 150 tiya, 200 tiya faibo. Yían dekíyore zodi tuáñra fuaindóre zodi elómolla zodi cíkka no do, daf no do, en hoór hoódde óile, e fuain úne háliya kiyamotor maçór din onoráre thani thani loiyóre oçé gola diboi. Oçé mani jahannamot. Kiyólla? Aziya zodi tuñí tuáñr fuaré zodi fonná foraita, aziya zodi tuñí tuáñr fuaré zodi elóm dita, aziya zodi bála tobiyot dita, aziya tuáñttún oçé zagói no foittó. Duniyair mazé só, agor onor fua uggúaye zodi honókkan zodi kosúri goijjé en hoódde gile, agottú haré loi zagói? Onoré dhakibó. Tóile onoré búa goráibo, onoré maribó. Kiyólla? Siríf iín hontú aiyédde hoói faro né? Siríf elóm. Zeéne faro, fuaindóre elóm foro, bála tobiyot do, bála cíkka do. Agor tuñí zodi eçé duniyair mazé zodi fuain únoré zodi bála tobiyot, bála cíkka diyó en hoódde óile, duniyair mazé one cánti faiba, ahérator mazé one fuaíbar zoriya jonnotot zai faribár rasta asé. E hotálla ammár báiyain, bídiyo bec bec cíyar goríba. Allaye onorá bekkúnoré sóiyi bussán dilor mazé foida gorí douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.